Sir, tu chun hin Manipur Board conduct na noiya Thadou Kuki a topper hi Solbuk a kon ahi ti ana kija in kipah um mama dingin, aja phalou sen a kipapi in. Oja koi ana hi dem, hoilai a um dem ti chu mi jousen ahet nom kit na. A topper nu ahet nom na bana. Chule a chu, na min hi mihon iti a kou am, le na min thu iti ham ti nei sei sei in, amasapen in nei sei ti ka sei ti pau. Ka min hi chu le Salminthang Singson ahi na. Ka pa min Thangsi ahi, ka min hi Thangsi. Ahinla school a kon oja ho le chapang atam jong vang Sir Thangboi ti ti tu. Oh, Sir Thangboi na. Ka chenna hi le K Salbung na. K Salbung ni. Kipa mama dingin tua hi, Solbuk a hi, ningkum chun Thadou Kuki subject mama a topper mu ana um. Tukum in jong, na, continue in, consecutive year ti di tan den, topper mu um kit louvin, 100 la mark 100 mu kit hi, i kho hetna tu pat na, um jong ko um khapon. Mi jousen akipapi na. Hiche hi miho hin ahet nom chu. Ipi ti ahi dem na. Ahilou le koi koi concern ahi dem. Ipi reading material ho chu ipi ipi amanchah ahi dem. Masang laiya lekhabu, Thadou Kuki lekhabu lui ho chu amanchah ham. Koi koi chu lhoupi am. Koi koi concern abol am ti hi mi jousen ahet nom chu na. Hiche hi themcha khat nangin ipi ipi lekhabu naman na. Chapang hon ahet theina dinga hi na. Mark 100 la, mark 100 hin mu theisah, oja kiti chu. Jousen nahet pha lou vanga chu kipapi. Het lou a het lou. Ama nei lou het lou ja chu hung a hung thei lou chu. Ja chu koi koi nadoh ji am, ipi ipi lekhabu namanchah am. Chapang ho kin na dinga hi ti jong khat nei sei ka chan ka nei. Ahangpi in, lekha hi chapang ho suggestion kapeh vang chu Bible spelling man ding adih pen ka sei poi. Okay. Guidebook ti dan a hi vang imacha kala poi. Ahinla blackboard a khun masanga eihon goli pao a lekha ana sim A B C ti pa chu. Oh. Kana hil in. Hiche a chun lekhabu hi khat khat ka simsah na. Ka simna kon chun ipi hi adih lou spelling, a pronunciation adih lou pa chu blackboard ka jih doh. Tekah nan I man na dinga E U kimang na. E man na dinga A E U kimang na. Ipi ham bang hile E P I U kimang na. Hiche khu correction bol nan blackboard ka jih doh. Chuti bang hi Bible a I P I man ni jo na. I P I man ni na. Chuche chu man ning kana sei aban le. Lekhabu hi asim doh thei, ahivanga spelling asei thei kit thei. Chuti bang thei teng ipi lo ding ham kati kit na. Alphabet hi tua eihon vowel le consonant ti kakhen in na. Yes. A pronunciation kibah lou dan, aman dan kibah lou dan hi, athucheng mai mai lou sentence in apo kit nalai. Tua isei banga chun, ipi ham ti ko. Ahilou le, kache ta e, E man na dinga A E kimang kit ta. I pao a vang chu E chu A kit ta na. A chu, A chu A hin, E chu A kit ta. I chu I kit ta. Ahile ha, asa mama jeng uvin. Hapta khat, kum bul a hin hapta khat beh hin, hiche pao man dan pa hi kana jil. Okay. Class la lou hin na. Kahung kit kei phat uva hin. Class le compulsory a chu numei langa khat, pasal langa khat kasimsah. Kakhen le le. Atunia sim pa chu, ei sim nu chu, ajing le kit le. Kan le le na. Hiche a chu koi hi wing am, koi hi ipi a chao am, sim thei lou mi chu chapang na. Hahsa chu kana sa mama e. Hichun blackboard manga kahung kit phat chu ama hung khangtou. Asim jeh het phat ma chu, eisanga thao nung doh asim ding chu na. Hitia chu kana kibol uva, chule chapang ho kana tilkhouna chu, ningkum a 99 iuvin, tukum a 100% namu lou le, ka subsidy kana ti nalai. Yes. Chu kadeisah behseh kana tilkhou na. Hichu chom langa, ken amaho session pi dan kaga sei. Ahile, kipa umin, ahile, golui lai mi, iho, ipa, ipu te ho, word meaning ho hi na, pao gil ho hi hetna chu. Hiche hi gadoh le ho nanei ji am, ahile nangma own a chu nakikhuh, kiti nabol a. Doh vang chu kei hi kaneo a pat in pao gil lama kana hung na. Oh. Aban le kahet lou hi kanu le kapa kadong, kanu le kapan asei chet thei lou chu, kapi kapu kana dong thei na. Okay. Chujongle, kapa neo vang kana ha. Tua hi napi napu dam nalai na? Tuhin kapi le kapu vang um tapon. Amani dam lai chun kana dongin, thucheng ho chu note hung kana kiti na. Chu lekhabu a hung um teng le, hiche lekhabu mangcha chun kave jin a word meaning pa chu na. Hiche base a chu kana hi. Eiho, inu pao hi vanga ahahna lam chu, hiche jaila la pao lam ho ko na. Hiche jaila ho, ahung kijih ho i vet na hile, a word meaning khatcha i het lou um chu. Na, hiche le toh in hilchen in, akiti teng le kon. I ga vet na hile, ei pao toh kilou lou. China pao lang toh kilou lou jeng chu. I het mo behseh jeh a chu na. Ahile, Soul Book a hi, kum ijat na na pan ta? Soul Book a hi, tu hi kum li na ta. Oh, kum li na ta. 2017 a kana join ta. Oh, 2017, 18, hiche teni a chu, oh, sangtah mu um lou na. Manipur a ga het thei na. Kei hin 2017 a kana la hi na. Okay. 2018, 2019 a MI kan la ta na Soul Book a. 18, 19. Oh. 18 reading ho chu 19 a appearing, okay. 19 reading ho 20 appearing na. Ahile, hiche MIL Thadou Kuki subject hi, nangma in na deisah jeh a hiche lang e, tia na sei ham ahilou le, school neite hon, principal hon, hiche Thangboi nangin na la angai e, tia ana sei jeh uva na la ham? Hiche hi boarding tong uva hi chapang hon, adeh in poetry section jaila problem anei uvin na. Hiche phat le hin chapang ho kana kou uvin. Hello le hung in tin khat kama kan tin kan tin. Kan hile chapang hon ahin het thei phat uva hin. Principal pa koma na sei ham, madam koma na sei ham. Feedback ahung thung ta na. Principal pa hin kou uvin. Nang na la ngai tai. Chapang hon nang hi MIL ti mi ti ti. Kana kisung le in ti na. Ken ka la ding chu ka sanga senior la mi tam ni ka na. Yes. Ahile principal pan nang na la ding ka sei. Ati chu pa ken ken na. Nge nge ngan sei le ken na. Ka best, I'll try my best kan na. Abol thei toh chu kana bol in. Kan la a pa in ka ti ning sei in ka pa le ken na kan na. Hiche hi, hiche na jong a kin, ka mai ka la a pa na, ka lo kan sa ka na. Ka um le. Pa, ma lekhabu kiti na na manchah am kati chu. Ka va, hiche ka kon. Masang lai a, keiho neo lai kei a chu, Thadou lekhabu kiti. Lekhabu. Hiche chu na man am? Hiche chu ka mang pu, school a vang ka mang pu, ahivang, copy chu ka nei na. Okay. Sim ji in. Chapang ho ga hil ding a chun, hiche a ga hil thei chu ka he behseh, ahivang pao chang pu. Pu Ngulhao in tuini don hi na ti nan hi, na, chu ka na hil. Thing hing ti hi in. Akhu tam in te, hiche thu chi ho ko na. Hiche ho oja tam ta in, ana man a chu ka het nom, ka het nom ba le chu. Mi khat ka mu e, go phum khat a poi ka na. Hiche chu na kijil in te. Ka, kijil in, abul langa kana doh ding doh ka ti. Tua hi Manipur state a dinga mi het khat nahi tah jeh chun, na, mi het khat nahi tah jeh chun, hoiya pat a hung kondoh ham, Sir Thangboi hi, anu le apa, amin ipi ham ti jong hi, ahe nom um kit ta chu. Semiu ji um thei lou na chu. Address. Masanga chu, tua hi present a hi Salpung, K Salpung a na um u ahi na. Hoiya pat a nahung kijon uva, K Salpung a hi kum ijat na um tam, nanu le napa min ipi ham, na, naphung min u ipi ham, ti gei a jong ahe nom kit. Pen na mong mong hile, 2004 a pat hin class 6 kan sim kum in kapan, ya chu na. 2004 a kum 2009 kan na. 2010 lai job card le Salpung a ka in mun nei hi ka plot in sa lou lou. Aman refund ni pa. Aizawl na pa kan jo kan Salpung kan chong. 2009 a chu kan 10 matric kan pe chang na. Are 2011, class 12 kan chai in, Delhi a college kai kan che pai pai. Kei vang chu line kan um man na. 2011 a kon 2014 chan Delhi a kan um in. 2014 December a 14 kai Salpung a hin ka um na. Kei jing jing vang ka pen a Chingmei kana da ta ni 2004. 2004 ta. Chingmei a hi na in hung ta lou na. Tua hi lai Salpung a hi permanent a. Ai jing kai ta. Oh, permanent a na hung ta na. Ale, ga kisei mai le, lekha education langa hi, qualification isan. Education langa hin class 11, 12 in science stream a kana lut. Okay. Ale further studies a kanu le kapan sponsor in. High school chu hoiya na sim? High school hi Greenwood a kana sim class 10. Greenwood. Oh, class 10. Class 6 a pat na class 10 chan. Oh, 6 a pat na 10 chan Greenwood, 11, 12 la. 11, 12 chu Saint Mark's School a kana sim. Okay. Graduate chu Vidyavati College, Delhi University a kana chai na. Delhi a na chai. Acha. Abanin, no, master kabol nom pi ni. Master kabol nom hi, kanu le kapan sponsor eina bol lou lou, chun financial langa hahsatna kanei lou na. IGNOU a correspondent beh kibol lou ba hi. Correspondent exam kibol in, first exam chu Delhi a kan bol in. Okay. Master second year exam chu lai, chan chu admission kana bol in na. 2016 a ka chai ta. Oh, kipa um mama jeng e. Delhi a ana kai jou kiti chu mo thu ahi poi na, nanu le napa jong pachat um mama jeng e. Chuteng le, tua ka doh nom kit khat chu, tua Joven Tainunnem hi topper ahin bol. Nang as a person, as a teacher, ama hi, anu le apa hin, numei lou ahi jeh chun, mi um lou ahi jeh chun, eiho chenna mun a, Churachandpur sunga hin, kikaisah jeng le, ti hi, akem u chu. Na, numei chu mun chom a kikaisah lou le, chom chom tah kium khom ding ahilou, ti lunggel le chu. Ahivanga mun tina mi tamtah hin, aja lhasun hin na, even na school uva principal tah te family, amani nupa, achate jong, midang dang angailu jouse hin, Joven chu mun chom a kai uvin, kaisah uvin, kaisah uvin, ti hi chu comment hi. Eiho gam a, eiho koma kai dingin, ai khat, kamai e, ti lou jong tamtah um. Hiche hi, nang a teacher khat hina jal a chu, ipi, hiche chungchang thu a hi, ipi ngaidan nanei em, hoiya nakaisah nom am na. Nana gel khat um ding chu. Chule, as a teacher chun, mi hi itibang condition a het masa ngai na. Reaction ding hi, eima nop nop ma sol ding ti. Yes. Achapang condition ipi ham. Ai, a family condition itibang het masa ngai na. Joven ho chu ken vang chu 11, 12 Churachandpur hi, tua dinga hi Manipur a dinga top tabang. Issue wise a education ang bek na. Asit poi. Ahin vang, after 12 a, gampam outside Manipur seh na, so um le vang chu 11, 12 hi tu tang le. A career pa chu hung bright, okay, ta sa na. Kipa um e, ahile Churachandpur district sunga dinga higher secondary simna dinga hi, hiche kadei e ti khat le le sei le chun na lungdon masah mai thei na. Ni le thum nangin suggest naga bol thei um am, nalei sah ho na. Kei Shirman a kana kai ni chu. Okay. Shirman a hi koi koi kati ma, the best, ajeh chu. Koi a kai le hin lolhinna kiti eima kingam hilou na. Lekha sim hi thil nom hilou jeh in. Koi a kikai jong le eima serious louva, tom pan lou le lolhinna hi kimu ding pon na. Anai jong nai pen, Shirman a kai ahile. Tekah nan Manipur chu hesa banga ban jong chu hin na. Ban jong le kenga kipu hin na. Shirman a kai te hin, young pillars jong um tan, ho colony langa na. Legacy Faith Academy ho jong um in. Abona kin vang dei mo ji na. Oh. Hijong chu na kampau jong kaga ngai lou ma na. Hijong chun, phung min jong kadong in. Thadou Kuki lekha hil nahi jeh chun. Aphung ipi ham ti henom jong tamtah um chu na. Kasei a kaga lou ham ipi ham kaga. Kei Singson ho kahi. Singson la ipi. Singson la ipi ham ati kit tauve mi ho. Singson la Sithao ho. Singson la a? Sithao ho. Sithao. SITHAO. HAO. Okay. Sithao. Sithao. Oh. Ena kija kapon. Ei, jun Singson kiti le, a Singson lo Singson ngai lo jeng. Ei, kija ni. Kipa um e jeng in. Kihing lou jong le, na phat na tamtah ni ti. Kihou ding ding ahi tia kasei masah a. Hivanga chu kahoulimpi nom val na. Kahet nom val. Hiti jeh chun, le last question ti ding kati. Na student khat in, topper iti jong le kum nang nanga chu 100 na a 98, 99 ti ho ana mu chu, 100 la 100 mu kiti hi um khalou na. Imu a le, ija jeng chu, iti kihil nau ma na. Ipi tia chu 100 la 100 chu kani umlou hel jeng ham ti ho chu, kigel lou in tin kipah val. Hiche na ja ja a chu, how is your reaction kiti le? Ipi feeling na nei a, na kipah dan chu iti na kipah am? Result het a ka feeling vang chu, pasal nei vang ka hin na so na. Yes. Ahi chu ka kipah behseh. Eima subject a chu pang khan state level a topper in mu pa na. Chu kana bol in aban le. Ni consecutive year, 2 years a kana la diu, kipah na le station. Previous year 2019 le chun, topper kana la vang ba hin, mi thum mi li kana hi na, Manipur. Ka kipah na an champion pu na. 2020 a hi, keiho school a mi khat seh seh. All Manipur a topper in la chun, ka kipah na sa hi sa na. A topper jong chu, 100 la 100 kimu jeng kiti chu na, iti jong ja leu hi chu. Kipa um mama jing in, Baba nin, Sir Thangboi, nang jong Pathen in nahin mangcha jing in tin, hiche ho jouse hi nu le pa, na jana le, discipline na hetna le, school a jong phatecha a, discipline phatecha a na maintain a, umchan panchan kitoh tah mi na nahi jeh a jong chu hitabang a Pathen in lolhinna sangtah na pe a, dinmun sangtah na sem ahi ti imu thei uvin. Baba nin jong Pathen in nahin mangcha jing in tin, damna nahin pen tin, na mihem ho, topper hin la hi, tukum hi, apatna, hilouvin, mani jong kum seh in um jom jom, um jom, um jom jing peh tang hen ti hi wish jong bol uvin. Ama le nangin na nam hinna a kona, ti di ta. Nang hi la kona, hiche subject nang la a kona, topper an mu pai tina chu. 2018 a nang hi la. Hiche aga ho chu 2019 na appear hi bol na, abana 2020 ahung hi na. Na hi la pat na Manipur a dinga topper ahi mu kiti hi. Totna hilou ahi na. Hichea chu ichan geiya struggle na nabol a, ichan geiya hiche subject a dinga effort na nabol am ti chu, hiche hin indicate abol ahi na. Pathen in na umpi jing in tin, damsot ding lang, na nam a dingin, insung a dingin, na mangcha jing hen, hiche kahin sei nom e, kei kin kin bol e.